Hagajing lakai Tri Nation Series hapadeng ka South Africa Persia ka Pakistan. Aba pai syagana kecing lakai ka Pakistan kala khor ka nam chop hadin bagalala ban pelem ka South Africa dah henry wicket. Badhaga kecing lakai Muhammad Rizwan badu Salman Agha kilala ban kamai ka Sparons. Baleng bagana kecing chop ka Pakistan kala yok ban rong syaka final bad kan yakun Persia ka New Zealand. Hagajing lakai third ODI hapadeng ka India Persia ka England. Hagan kecing lakai ka India kal khor ka nam job haden bagalala ban lim sok ya ka England hadu shispa Southwell Arons pada hagan kecing lakai Shubman Gill ulala ban kamai hadu shispa khat Arons baleng bagan kecing job ka India kala job ya ka series da laila non hagan lakai I League hapreng ka Gokulam Kerala Persia ka Real Kashmir haba pai shagan kecing lakai ka Real Kashmir kala khor ka nam job hadin bagalala ban lim ya ka Gokulam Kerala da shigul non Hagajing lakai Indian Super League hapreng ka Mumbai City Persia ka FC Goa. Hagan kecing lakai ka FC Goa kala khor ka nam job. Hadin bagalala ban pelem ka Mumbai City dan laila ka way. Pada hagan kecing lakai Ugorat Sina oleh ban tiap Argol nagabenta ka FC Goa. Hagajing lakai UEFA Champion League hapreng ka Feyenoord Persia ka AC Milan. Haba pai shagan kecing lakai ka Feyenoord kala khor ka nam job hadin bagalala ban pelem ka AC Milan da shigul lanot badia ka shigul jong ka Feyenoord layo ban tiap hak minit ka balai lengbau Igor hagajing lakai hapreng ka Club Brugge Persia ka Atalanta hagan kecing lakai ka Club Brugge kala khor ka nam job hadin bagalala ban lim salit ya ka Atalanta da ar la ka way badia ka gol penjob jong ka Club Brugge layo ban tiap haswa ban kut ka jing lakai kata hak minit ka khandai peu plus sau lengba ka penalti Hagajing lakai hapreng ka Monaco Persia ka Kynhun ya lekai Di Maria ka Benfica hagan kecing lakai ka Benfica kala khor ka ram job hadin bagalala ban pelem ya ka Monaco da shigul lanot badia ka shigul jo ka Benfica layo ban tap haka minit ka basau pelpra lengbau wan gelis Hagway par kecing lakai Champion League hapreng ka Celtic Persia ka Bayern Munich aba pai shagar kecing lakai ka Bayern Munich kala khor ka ram job hadin bagalala ban pelem ya ka Celtic da ar la ka way Badia gini gi Argol jong ke Bayern Munich leo ban tiap nengkong haka menit ke basau peusan lengbau Olias badia ke gol ke baar leo ban tiap lengbau Harikin haka menit ke basau kendai haga jingle kai Premier League hapreng ke Everton Persia ke Liverpool haga ne jingle kai baro artli ki Kynhun ki khai tamar Argol badia ke gol penia khai ke Everton ke leo ban tiap haswa ban kut ke jingle kai kata haka menit ke kendai peu plus pra Iaki Argol juga Everton leo ban tiap lengbau Beto badu Torkowski badu Iaki Argol juga Liverpool leo ban tiap lengbau Mark Alistair badu Muhammad Salah